SuperHealthyThai.com presents. Welcome to the 40th Beginner Grammar and Word Usage lesson of the Learningthai podcast premium course. In this premium lesson, we will talk about subordinate clauses. A subordinate clause is a clause that functions as an adjective, an adverb, or a noun. It cannot stand alone as a complete sentence and usually appears before the main clause. For example, here the first part of the sentence is the subordinate clause. If he doesn't get better, that's the subordinate clause, I will stay at home. That's the main clause. Some conjunctions are used to join a subordinate clause with a main clause. The most popular conjunction is ก็ which means then. The first clause that we will talk about today is a conditional clause with the conjunction ถ้า which means if. The structure of the sentence is ถ้า which means if plus the subordinate clause plus subject of the main clause plus ก็ which means then plus the main clause. For example, if it is too expensive, I will not buy it. ถ้ามันแพงเกินไปดิฉันก็จะไม่ซื้อถ้ามันแพงเกินไปดิฉันก็จะไม่ซื้อ If ถ้า it มัน expensive แพง too เกินไป I for female speakers ดิฉัน then ก็ will จะ not ไม่ buy. ซื้อ If it expensive too I for female speakers then will not buy. ถ้ามันแพงเกินไปดิฉันก็จะไม่ซื้อ Like with so many other things in the Thai language, the subject of both clauses can be omitted. In this case, the conjunction ถ้า which means if and the verb จะ which means will in the main clause can be omitted too. The result is a pretty short sentence. For example, if he doesn't come within 30 minutes, I will not wait anymore. ไม่มาภายใน30 นาทีก็ไม่รอแล้วไม่มาภายใน30 นาทีก็ไม่รอแล้ว Not ไม่ come มา within ภายใน 30 30 minute นาที then ก็ not ไม่ wait รอ anymore. แล้ว Not come within 30 minutes then not wait anymore. ไม่มาภายใน30 นาทีก็ไม่รอแล้ว Please note that the word ถ้า is a common way to say if in a conditional clause. There are also other words for if such as ถ้าหาก or ถ้าหากว่า or. หากว่า These other words for if are usually used in formal written Thai. An alternative word for ก็ which means then is แล้วก็ whenever you use แล้วก็ the subject of the main clause has to follow it. The structure is ถ้า which means if plus the subordinate clause plus แล้วก็ which means then plus the subject of the main clause plus the main clause. For example, if you don't stop making loud noise, I will call the police. ถ้าคุณไม่หยุดทำเสียงดังแล้วก็ผมจะเรียกตำรวจถ้าคุณไม่หยุดทำเสียงดังแล้วก็ผมจะเรียกตำรวจ If ถ้า you คุณ not ไม่ stop หยุด make ทำ noise เสียง
loud ดัง then แล้วก็ I for male speakers ผม will จะ call เรียก police ตำรวจ If you not stop make noise loud then I for male speakers will call police ถ้าคุณไม่หยุดทำเสียงดังแล้วก็ ผมจะเรียกตำรวจ Alright, let's have a look at reason clauses with the conjunction ที่ which means the fact that. The sentence structure is ที่ which means the fact that plus the subordinate clause plus ก็ which means then plus เพราะว่า which means because plus the main clause. For example, he might not come because he is sick. ที่เขาอาจจะไม่มา ก็เพราะว่าเขาป่วย ที่เขาอาจจะไม่มา ก็เพราะว่าเขาป่วย The fact that ที่ he เขา might อาจจะ not ไม่ come มา then ก็ because เพราะว่า he เขา sick. ป่วย The fact that he might not come then because he's sick. ที่เขาอาจจะไม่มา ก็เพราะว่าเขาป่วย The word ก็ which means then can be omitted in the structure. For example, we cannot use the phone because there is no reception. ที่เราใช้โทรศัพท์ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีสัญญาณ ที่เราใช้โทรศัพท์ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีสัญญาณ The fact that ที่ we เรา use ใช้ phone โทรศัพท์ not ไม่ can ได้ because เพราะว่า no ไม่ there is มี reception. สัญญาณ The fact that we use phone not can because no there is reception. ที่เราใช้โทรศัพท์ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีสัญญาณ The formal word for the fact that is การที่ but it is only used in formal conversations or in written Thai. Keep in mind that the main clause can be rearranged to the beginning of the sentence. In this case, the words ก็เลย or, จึง which both mean then, will be used instead of. ก็ The sentence structure is เพราะว่า which means because plus the main clause plus the subject of the subordinate clause plus ก็เลย or เลย or จึง which all mean then plus the subordinate clause. For example, because he is sick, he might not come. เพราะว่าเขาป่วย เขาก็เลยอาจจะไม่มา เพราะว่าเขาป่วย เขาก็เลยอาจจะไม่มา Because เพราะว่า he เขา sick, ป่วย he เขา then ก็เลย might อาจจะ not ไม่ come. มา Because he's sick, he then might not come. เพราะว่าเขาป่วย เขาก็เลยอาจจะไม่มา Alright, let's have a look at concessive clauses with the conjunctions ถึง or ถึงแม้ว่า or ทั้งที่
which all mean although. In an informal conversation, people tend to use ถึง or ทั้งที่ more than. ถึงแม้ว่า The usual sentence structure is ถึง which means although plus the subordinate clause plus the subject of the main clause plus ก็ which means then plus the main clause. For example, although we are not rich, we are still happy. ถึงเราไม่รวย เราก็ยังมีความสุข ถึงเราไม่รวย เราก็ยังมีความสุข Although ถึง we เรา not ไม่ rich, รวย we เรา then ก็ still ยัง happy. มีความสุข Although we not rich, we then still happy. ถึงเราไม่รวย เราก็ยังมีความสุข The last thing we're talking about today are concessive clauses with the conjunction ไม่ว่าจะ which means no matter. The structure of the sentence is ไม่ว่าจะ which means no matter plus the subordinate clause plus the question word plus subject of the main clause plus ก็ which means then plus the main clause. For example, no matter how hot it is, they are still working. ไม่ว่าจะร้อนแค่ไหน พวกเขาก็ยังทำงานอยู่ ไม่ว่าจะร้อนแค่ไหน พวกเขาก็ยังทำงานอยู่ No matter ไม่ว่าจะ hot, ร้อน how, แค่ไหน they, พวกเขา then, ก็ still, ยัง work. ทำงาน Time indicator for continuous tense. อยู่ No matter hot, how, they, then, still work. Time indicator for continuous tense. ไม่ว่าจะร้อนแค่ไหน พวกเขาก็ยังทำงานอยู่ Thank you for watching. If you enjoyed the video, then give us a thumbs up and hit the subscribe button so you don't miss the next episode. We post new videos twice a week. See you in our next lesson.